Ui, panah nok uje ni. Dio. Burung kesok. Okey. Kito masuk benih ni. Tapi tubik anok ai. Masuk benih Mak Saleh. Tubik anok Nayu. Mari baru kecek ha lembu ni. Ini beranok tu. Oh, beking. Betul ye. Tali ado tu. Tali ado. Nah. Oh, cungih-cungih ko tu yo, tendah. Apo? Okey, mana pergi? Apo tu? Tak usah ke? Pergi seorang tu, betah yang nak seluk. Kau nak masuk? Nak cek kot lah. Ha, apo? Boleh pergi ke? Lama pergi ke? Sana, sana. Kalau nak kerja penuh pula kau eh. Oh, cendah tu, Bu. Alah ni. Puting. Puting. Puting masuk mana? Masuk mana-mana. Tak ada, tak ada gimana. Oh, naik, nak naik, nak naik. Iya. Anak. Saja dia tak si ungga, bukan tak si ungga, tak si jale. Iya. Bapak, bapak mana? Ni. Ha. Tak ada. Dia duk dengan awak kito ni, tak naik ibu lagi. Dia cengak dia. Cengak dia. Pasal bekok. Boy, ada bekok sikit. Kat tu. Ada bapak. Ada bapak. Dia naik tak kau, Miru? Dia naik kau. Anak dia tumbuh bulu dari lengan ibu dia. Kaki dia. Kaki putih. Dia tutup hidung. Tak boleh main lembu lagi, busuk gitu. Dah, ambil dia. Oh, ada gapo eh. Oh. Bekok ni nak macam bekok apa bela. Bekok bela ada doh hari eh. Babak sana lah. Kita kacau lawan dia. Tak ada apa-apa lagi. Aku jengak aku tu eh. Buka, tak lepas kau. Tak buka lagi. Baru kali tu pun. Mari. Okey, mari. Baru. Tapi ni bekok lah. Kita pun tak nak soh eh. Ada ko tak ada. Ha, dia macam, ha. Kalau tak ada kan kita tarik tu. Mana ke duk bawah atas? Eh? Duk atas bawoh. Duk bawoh doh. Yo kalu kito tarik-tarik tu pege duo. Duo beranok teke tu kito buleh pege ni, ha, yo bucik. Pusing nak semua ni. Biar dulu. Tengok kulit lah. Tahu takut budak kito. Tak ado, yo duduk sekali ngan hok ni yo. Dah kito tak soh tak leh. Sebab kalu yo tak bucik eh. Kito teru, kito ambik renge lalu. Panu kito. Apo ilmu demo ni kan? Kito royak ko apo? Ime, berat ni. Cumo kito kato suruh dio soh hari panggil biji. Yang ni lembu anok 5-6 bule pun ibu nok bapok yo. Nanti tengok, tengok. Tengok lah. Ha. Taruh tu eh. Kito rasa sapa, sapa tu. Eh, sapa? Kau tu jauh tak makan anak tu. Dok, dok. Oh, takut ore lain mari celup tak tahu. Yo tu weh besar. Samo-samo anok gitu yo, yo bukah ha. Berani yo. Kalu dio lawe dio tubik dio. Ya, ya, ya. Cik, lepah, lepah, lepah. Lepah ko tu. Akok ni sikit. Jange lupe jago. Lawe dak, ha? Tapi ibu kito lekak. Au, buat ni kato ngan dio doh. Eh, tapi yo kato tok lawe. Eh? Keno doh kok lawe ni? Macam ekor dah. Eh, dak keno agai. Ya. Tepuh bau. Oh, lawe doh lagi tu pade ibu kito buting pun. Okey, masuk lagi. Oh, ni murih eh. Tak si dah tu. Sekali lagi eh. Jolo, kedok lagi ya ni. Ah, yo tu. Yo ko? Tak si dah tu. Eh, mudoh teh. Oh, dio go ni sekali ya. Eh. Dua tiga kali eh. Okey. Ikut lain lagi. Hai, balik. Apolah lembu ni? Buting di bule hari tu 30 hari bule. 30. 30 hari bule 9. 30 hari bule 9 hari tu kito panggil, mugo napok dio duk galok eh. Duk belenya tu. Kito panggil ore mari nok masuk benih. Pah yo mari seluk. Dio kato bekok doh sebeloh. Yo, beranok ke yo bekok doh sebeloh. Yo lekak doh. Tok tahulah lekak denge lekak anok ko bekok peruk ko tok tahu. Yo lekak ngan bapok ni doh. Mugo yo duk sekali. Jadi ni ado 4 bule lagi. Tok tahu buting ko, tok tahu gapo. Punggung duk deneh sokmo. Kalu lekak ngan bapok tu, bara. Lepah tu yo putuh sekali hari tu, yo putuh yo gi pak jate mano tok tahu. Oh lah, ni baru buleh make rupuk ceruk ni. Oh, 4 hari, 5 hari. 4 hari, 5 hari duk make dedok kering. Oh, nok banjir. Nok tembuh peruk. Aish.